Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián tó ekkán video clip 3 minit yián, foila cúrur maze yián aijja hailla no. Ze tarikor maze Amerika Bangladecor maze zaiyóre Mog bagir loi relate goríyóre hotábattá hoóilde uggúa hóbor uçí accíl de. Ei yar video clip yián, hóbor yián yá uiththé de. Keite mediattú hóbor yián publish goijjíl de. Buijjó né, hiyar video clip yián. Eçé ki hoódde hoói faro né? Añí baiththá gorí onorare buzai diyí na. Amerikaye Mog bagi ókkolore 4 million tiyar, dollar né hodún hoilé hátiyar mane kinibálla buli ham goijjé, diyé. Diyé de keéngorí? Indiyar mane andare gorí diyé. Kissú Indiyar toiyari zinis, ar kissú Raciyar toiyari de asé, cóñço cóñço átiyar ókkol de hoó de na. Buzón né? Te iín de asé Amerikaye thiañ di kina faiyé de, Indiyattú, Indiyar kissú, ar de asé Raciyar kissú. Te iín Amerikaye plan gorí loi de, diyé de kiyólla, mane Amerikar de asé honó eçé sobut no táke fán. Amerikaye diyé de, Amerikar mane factory bana zinis, endilla duniyai no buzé fán, Amerikaye thiañ di de asé, Rus ar de Indiyar diyé kina, saman ókkol kina baire diyé de, en zeén Amerikaye diyé de yián de asé, duniyar moto no óiye fán. Hotá buijjó né? Yar baade, eçé de aró beci lamba óiye hotá. Iín bóle Mog bagi ókkole híin loiyóre, mane Aikkafor uddúa, Aikkaf cóoror uddúa kobza gorí feli fare fán. Engorí Amerikaye de asé zinis iín engorí diyé de, en hoódde. Buzón né? Yar baade Bangladec loi ar de, mane Mog loiyóre de asé uggúa endilla de asé, ítara tijarot giyé óibo zeén, Arkan de asé uggúa kudurotir házana zeén asé, Arkanor maze iín de asé, ítara Bangladec loi de mili, miliyóre de asé, híin de asé tulíbo. Ene ókkol goríbo, kas karbar ókkol goríbo, Arkan de asé torokki ói zaiboi, billion billion tiyar malik ói zaiboi goi, Arkanor maze de asé, mane perecani dur ói zaiboi goi, pablik ókkolottu bout tiya de asé, mane kuduroti házanattu fari, kiyólla ítara Arkanore kobza gorí felaile Mogor dec boni zaiboi, ítara de asé decor torokki goríbo, e hotá ar iya. Toi arekkán ítara kúci zahir gorédde, hoóde, tiya ibá hoóde, rokom ibá hoóde, NUG háwai hókumotoré no de, Amerikaye. Toi híyan ítara kúci hoi, kúci zahir gorér, Mogoré diyé. Take Moge Arkanor zominor maze torokki gorí fare fán. NUG háwai hókumotoré no de tiya ibá. Mane buzón né? Tóile ítara yíantu kúci zahir gorédde, Amerikaye NUG háwai hókumot loi taaluk no raké, Mogor loi taaluk raké de, Mog bagi loi taaluk raké de, yíanor maze ítara kúci zahir gorér. Take Arkanor maze de asé, ítara age zaiyóre torokki gorí faribó. Toi iín bekkín, iín pablikore iín hoónor maáni ki zano né? Yían moksód hotá yá diye. Iín bekkín deháiyore Amerikaye engorí modot gorér, Arkanor maze engorí torokki óibo, goribi duri zaibo goi, mane ar de asé añárattu háite loite duk no foijjum, añárar Mogor dec torokki ói zaibo goi. En hoiyóre pablik ókkolore militari golaibólla, Mog bagi golaibólla dawot dedde. Lalsi ibá diyóre pablik ókkolore mane dawot dedde Mog bagi golibolla, Arkanor zominot, buijjó né? Ar dahóttu Mog bagi golaibólla, edún iín gorédde. Buzón né? Te Amerikaye yó tiya diye hoódde ibá, de asé, Amerikar sasa ma no de direct. Bangladecor militari diyóre Indiyattú kina baiye buli zinis iín. Kissú Indiyar ar kissú Raciyar. Yani iín mara hár óibo, Indiyar de, Raciyar óibo. Amerikar mane factory ttu neille de yían de asé sobut no táibo. Zeén duniyar mottú Amerikaye diyé modot iín. Iín de asé Mog bagi ítarattú loi de, en hoibólla. Amerikar nam no óiye fán, tai yá ekkán. Yar baade yó Amerikar fouj bóle Mog bagir fúañti Arkanor zominor maze aká aiccé, e hotá yían eçé hoóra. Amerikaye, Amerikar fouj Mog bagir fúañti Arkanor zominor maze gúri aiccé. Buijjó né? Hotá yar age añí hoóilam, hotá yían hoóra. Gúri aiccé de eçé de asé, deikké, Arkan hoó de yían de asé, ódode giyar dóilla yar age Amerika fiçá hái de, idú biyannobboi dóilla zaga, zoñla zaga. Fahár as, fahár, zoñla. Eçé Amerikar hín no solibó de dekí, gúri aiccé hoó de hotá yíantu Amerika dhorai giyói. Saiyóre baade, iín bekkín gorí baade, Amerika dhoraiba zai baade, Amerika yían eçé hímmot no di, ó Rohingyar murubbi ókkol zaiyóre mana gorí di de, añára eçé lami no faijjum moidanot. Aijja añára eçé lorai gorí no faijjum. Tuáñra ham tuáñra goró goi. Buzó né? Te akéritte notija yían neeli deriya. Iín bekkín ibá plan ibá gorí accíl de Amerikaye salaki gorí. Ó Mog bagir fúañti Arkanor maze zetór maze ítara gúri aiccé, deké de eçé Amerikar iín nosolibó. Ó hotá uán monot uiththíbo. 92 maze 12 bosór lorai gorí de asé, les fondoti dá boijjé, fiça hái Amerikattú, yián monot uiththí. Te Arkanó ekkán de asé, 92 dilla zaga. Eçé aró Sinaiyó asé. Buzón né, híte de asé, eçé ar himmot nodi, ekkubare de asé, aigiyói de, aiyóre, eçé de asé, Rohingyar ancto zon ne, 12 zon ne, hon Rohingyar murubbi ókkol mataiyóre de asé, ziíne Amerikare théli di felail. Buzón né? Ei murubbi Rohingyar híin aró de asé matai, tuáñra ham tuáñra goró goi né, añára eçé moidanot lami no faijjum, héen juab di felai diri. Héen juab di felai diri. Buijjó né, iín yar bidi goillé fiyar. Hotá buijjó né, iín añí baiththá baiththá gorí hoiyé de. Eçé aró beci, mani, hoiyé hotá. Eçé iín ene koumor muúntu hotá yián aner de Moge kiyólla hoó fare na? Ó Mog bagir maze gólibálla. Arkanot torki dehái, Bangladec loi de asé, Amerika loi, India loi, ítara has kaf goríbo, Arkanor maze zate kuduroti házana ókkol beci asé, iín de asé añára age zai tuli faijjum, ar Mogor dec bonile, añára de asé goribi dur ói zaibói goi, añára de asé, ar de asé háji loi duk no faiyum, ar iín de wagaira wagaira iín de asé koumore tula di, ó Mog bagit golaibálla moksod. Mog bagit golaibálla moksod. Kiyólla Mog bagi moitte moitte hom fori giyé goi, Mog bagi mane no goler. E gólibálla iín de asé koumor muúntu aní, keite midiyattú de asé yián pablik goijjé de hotá yián. Buijjó né, yián yar hóbor. Eçé aró bout hotá ókkol añí no hoi de asé, muhim hotá gán hoi de, ar zará Burmese buzó, e fúnile de asé onora hakikotore buzí faribá. Te eçé beci muhim hotá óilde ki zano né? Amerikaye ziín modot goijjé hoór Mog bagire átiyar kinibálla buli, ar ostro kinibálla, iín goráiye de háddiya hoór na Amerikaye Bangladecor armi diyóre. Yar age hoóilde Bangladecor tinnúa themma ókkolor nam noóilde, e hítara diyóre Amerikaye ham iín goráiye. Te thiañ híin, dholar híin diyé de, ami Mog bagire átiyar kinibálla Bangladecor armi diyóre. Bangladecor armi diyóre hattú kina faiyé? Indiyattú. Eçé kessú Indiyar saman, ar kessú Raciyar saman. Yián goijjé de Amerikaye salaki gorí kiyólla. Átiyar ókkol ziín kinné híin de asé, eçé Amerikar fektorittú banaiyé de, yián sobut no fán. Amerikaye dairek no de de no. Amerikaye dairek dile de Amerikar fektori zinis diya fore. Tóile Amerikaye modot goijjé de yián sobut no táke fán. Buijjó né? Goitté modot iín Amerikaye goijjé, lekin sasa mana ziín kinné híin de asé, Indiyar ar de Raciyar kina faiyé. Take Indiyar ar de Raciyar fektorittú banaiya zinis duniyait asé, endilla buzó fán Amerika hári zagói fare fán. Eén surai goríyore, salaki goríyore de asé Amerikaye e Bangladecor armi diyóre ham iín gorá faiyé de hoódde. Aró ekkán sobse mozar hotá óilde, Amerikaye óde óde Mog bagir fúañti Arkanor zominor maze zaiyóre de asé ítara gúri aiccé goi. Iín tin hoódde iín, mozot sodot goijjé hoódde iín gorí baade, ó Mog bagir fúañti de asé, óre moidanot lamibálla hálot sai aiccé goi. Yián óilde sobse mozar hotá. Hálot saite giyé de deké de, iín de asé Arkan hoódde yián zoñla zaga, fahari zaga, zoñla zaga. Monot uán uiththíbo. 92ttú 12 bosór fiça háiyore dáiye de, yián de asé zani faijjé Amerikaye, yián kiyal uiththé Amerikattú. Buijjó né? Iín dekí Amerikar himmotor bari giyé goi. Ek to Arkan hoódde yián de asé zoñla zaga, fahari zaga, eçé Sina asé, hé, ze Sina yar age de asé, 92 maze asé Amerikare fiçi duñrail. Buijjó né? Amerikattú les fondoti za foijjé, Sina iín eçé asé. Tóile eçé zaga, eçé zaiyóre Amerikaye hátiyar doron iín namumkin. Buijjó né? Muckil no, namumkin. Yián dekí Amerikaye de asé, ekkuare dairek Amerika zai, ó Rohingyar murubbi ókkol ziíne de asé Amerikare theliyóre, Amerikare letthu gorí ham goijjíla, onoráre, Rohingya ókkolore hár hotár maze hoitó, añára beci ham ókkol gorír. Añára duniyare loiyóre Rohingyar hókore loi dibálla, Rohingya koum de asé, zoldi de asé, decor maze zai faribó. Hé, Mog bagi, ei hotá iín ham ki hoitó de, ei ítarare ham iín goráiye de. Ei ítarare matai, Amerikar maze zaiyóre de asé, añára iín no faijjum né, tuáñrar ham tuáñra goró goi, tuáñrare añára hóra di faijjum, hána di faijjum. Átiyar diyóre tuáñrare de asé, tuáñrar fúañti añára lorai gorí no faijjum. Ó Arkanor maze zaiyóre gúri ai baade yián juab di félai diriya. Te eçé modot sodot goijjé hoódde iín bekkúne ekkuare dur di félai di, Amerika de aiccé. Hotá buzón né? Yián hakikot hotá óilde dur. Te Mog bagi ókkole iín gorónor mani óilde, eçé midiyar maze tulonor mani óilde, e Arkanor zominor torokkire dahái, Mogor dec bonile, eçé hottú mani Arkanor zominor ziín de asé kudurotir házana ókkol asé, Mogor átot óibo, Mog hókumot óibo, ar Mog pablik ókkol de asé, goribi ókkol dur ói zaibói, perecani dur ói zaibói, añára háite loite, mane, tuwang ói zaibói Arkan. Tóile añára Arkanot asé, Amerika loi thík gorí ham goríbo, dhakor dec India loi, ar de Bangladec loi, ere asé, tará hás kabar goríbo. Tóile házana, kudurotir házana asé, Arkanor maze beca beci asé. Te iín de asé añára ar duniyat goribi de asé añárattú dur ói zaibói goi. Te iín tin pablik ore deháiyore, ó Mog bagit gólibálla akéritti dawot dilo diya. Manúic Mog bagit gólibálla. Buijjó né? Mog bagi no góle de tolla, iín hotá iín hoó de. Arekkán óiye ere hotá. Hoóde Amerikaye NUG háwaiye hókumotoré hoóde ibá modot no goré. Ítarar modot no gorí, añára Mogor loi ere lettu goijjé. Amerikaye yián beci sob kucir hotá. En hoiyóre hoóde. Ó Mog bagir maze manúic gólibálla no góle de tolla, Mog bagir maze gólibálla, iín bekkún goilló diya. Midiyattú iín bekkún de asé, hotá, hóbor ókkol pablik goilló de, hotá buijjó né? Hálke Amerikattú dai ói. Amerikaye Arkanor zominor maze Mog bagir maze zai saiyóre himmotor baáre goi dai ói Amerika. Dai óire ekkuwar Rohingyar murubbi ókkolore Amerika loi zai juwab di félaiye. Buijjó né? Iín hóbor, yar hóbor. Buijjó né? Ei, cúkran, assalamu alaikum.